Poore tõnd na n goma bũmb a yembre n tũud ne yãmb nem tɩ région de l'Est côté wa raas n be be tɩ tõnd dat n bõose renseignement, tõnd dat n bõose sécurité wa, tõnd dat n bõose gouverneur dãmba raas n be be tɩ b sõma me maan vérification ra-kãens pʋse. Bala ra-kãens pʋse terrorisme ma wɛdga rʋʋda raasa, terrorisme ma wɛdga rʋʋda raasa. Yãmb mem tɩ tẽmsã tãabã n gã taabã n dat n zab ne bɛ wa wala bɛɛb ning sẽn be Nigeri b sã n zurumsẽ be la b zu niibeere bãmb dãmbã rɩkdame n tek ne Burkina Faso kan tɩ ba koos ra-kãens pʋsẽ, tɩ ba koos ra-kãens sãn zu Burkina Faso kame gãngda frontière kẽng wa Mali maa Nigere n tʋg n tedg beme tɩ b reeg n koos beedre. Donc tõnd dat n bõos rãmb tɩ b vérifie zĩ-kõng sõma sõma n yõg bɛɛbã sẽn wat ne rũmsã pʋs n beeneda. Rɩ loor poore d na n le pʋʋsa capitaine Ibrahim Traoré bark wʋsgo ne sẽn dɩk sora wala tɩ ya mobile la b kẽa tɩ b sodasã mobili la b kẽa n na n kẽng bag-saalgo n pa kẽ sɩlga bũmb ning n be sora zug gilla fãa tɩ b bãngame bɛɛb n da gom tɩ bag-saalg ka tõe n kolg ye, bag-saalg ka tõe n ta ye. Bag-saalgo capitaine Ibrahim Traoré pa tõe n kẽng be, capitaine na zẽka naoor n kẽng beenre yẽ la sẽn piʋʋg rezo zug gill fãa tɩ tɩ fãa ne wã la bɛɛb nins ne tɩ capitaine pa tõe n kẽng beenra bãmb pa pibin capitaine na sẽn kẽng be wa dɛ. Bala défaite ne bãmb yɩ défaite ne bãmba, wala yɩ défaite ne bãmba. Capitaine na kẽnga be a pa kẽng ne sɩlga, a tũ sora n kẽnge, a tũ sora n kẽnge bag-saala nin-buiidame reega capitaine Ibrahim Traoré ne sũ-noogo la waoore. Wala donc tõnd sũurã yii noog ne capitaine na n maan yel ninga tɩ na n ne pa ka n bõs capitaine Ibrahim Traoré bũmba yembre bag-saalg sora kilo 40 hala depuis a bilɛɛs wakatẽ wã promet lame tɩ b na n maana lame t'a yɩ goudron, a promet lame tɩ b na n maana t'a yɩ goudron, a ligd yemengã b zoe n finance t'a pʋɩ taab n dɩ la pa yɩ goudron ye. Wala b rɩ yaa ligda t'a ket no b rɩ yaa ligda t'a ket yaa so-miuugu. Donc t'a rok wa tɩ b rɩ yaa ligda t'a ket yaa so-miuugu, t'a da miba wa n looge tɩ b rɩ yaa ligda t'a ket yaa so-miuugu. Donc tõnd kota capitaine Ibrahim Traoré yãmb zĩnda be yãmb menga yem tɩ yãmb zĩnda beenre 2022 wa. Wala tõnd kɔtɩ lame tɩ gee kilo 40 tɩ yãmb tõka t'a leb goudron la mana basaala raaga n mana tɩ yaa fem basaala nin-buiidã gil fãa tɩ m sũyã noomã ne yaa ne yãmb maan wala ne yãmb maan ye ning n kõ wã. Rɩ loor poore tõnd ket n pẽgda tõnd FDS rãmbã ne tõnd VDP rãmba b n tʋm tʋʋm ninsi, b n tʋm tʋʋm nins wɛta pʋsẽ wã, b n tʋm tʋʋm nins wɛta pʋsẽ wã. Wallahi yaa tʋʋm sẽn maagd Burkina Faso peuple sũuri. Tõnd yeta wakat la wakat fãa soog n meng hakɩk pa tõe n paam tɩ tõnd me sã pa gã taabe soog n meng hakɩk pa tõe n paame tɩ tõnd pa paam sodaas n ya wa sodaas nins n ya Burkin bi nins n be weta pʋsẽ zabrẽ wã. Yãmb ne zabrã sẽn ya modɛn ninga depuis Burkina Faso fo indépendant zab teed n be be tɩ Burkina Faso ra pa tar zãmsã pʋgẽ meng tõnd da pa tõe n zãma tɩ tõnd na n paama zab tɩ kãens la capitaine Ibrahim Traoré n wa n sababu tɩ Burkina Faso paam zab teedo tõnd sẽn na na maan yʋʋm kobsi n pa paame. Capitaine Ibrahim Traoré modam te yuma yiba pʋgẽ tɩ tõnd paam zab teedo ya zab tɩ bɛda tõnd na n maana wẽnd n pa nong capitaine Ibrahim Traoré tɩ la tɩ tõnd nong capitaine Ibrahim Traoré dũni wã me n deb n neng ninga fo sãn dat tɩ fo tẽng développe bʋ pĩnd n prépare la guerre. Bala Burkina Faso n tar arzɛk ninga tõnd sã n pa prépare la guerre pa tar daare ya tõnd tõe n paama exploit tõnd richesse tõnd tẽngã arzɛka. Capitaine na sã n prépare la guerre ninga ya la guerre sẽn na n kõ tõnd tõode tõnd tõog exploit tõnd tẽngã laga ya yẽn kɩt capitaine na prépare la guerre kãngã. Bala ne wẽnsã pa na n tol n bas tõnd laafɩ baa raar baa yembre tõnd n na n tõog exploiter tẽngã. Wala bũmb ning n le paasd yaasa yã wã leader dãmbã lame na n gomne ned fãa tẽm n yetɩ fo nonga tẽngã la fo yãaga tẽngã la fo yad capitaine Ibrahim Traoré n yad tõnd VDP rãmba tõnd FDS rãmba yaa f bãng n sa tɩ tʋʋm ning fo sẽn na n tʋm buudã gil fãa tɩ fo na n paama zãngre, fo na n paama paoogre, fo na n paama tʋya, fo na n paam menaas rãmba la fo na n bʋya ribi fo ka bʋʋd rɩdɛ. Bala bũn-sõng pa tõe n paame tɩ fo pa namse. Tõnd paam capitaine Ibrahim Traoré tõnd bas tɩ naong n na n zĩnd ne tõndo. Bala dũni wã gil fãa tɩ m gomda capitaine Ibrahim Traoré goama dũni wã gilli n tɩ ratbã gilla fãa tɩ m gomda capitaine Ibrahim Traoré goama bɩ bãng tɩ bɛɛbã me bee beenre n baood n dat n wẽgra wa la Burkina Faso peuple sẽn gã taaba yamã yembre sũurã yembre bɩa wa pa tõnd tar pʋɩɩr Burkina Faso kaanre. Bala yãmb tã Burkina Faso kom yood nins n ya apatride dãmbã n be rezo rãmbã zutu tɩ bãmb neng wã fãa ya modification rãmba raamã yiibã pa tõe n le modifie bũmb ye, bũmb n tõe n modifie ka be. Bala sodaasã yit ne victoire dãmba a pa gomd dɛ, a pa gomd ye. Bala bãmb me sẽn maanda yaa bãmb me ra talla naamã b n da sɩ pʋgte, b ra talla naab n da sɩ pʋgte n da rɩt ne tɩ capitaine na wa taa n yeela Burkina Faso bénéfice ka na n le lebg Burkina Faso kom apatride dãmbã n soaaba n pʋt taabde na n lebga Burkina Faso peuple gil fãa tɩ m so Burkina Faso peuple gil fãa tɩ m so Burkina Faso arzɛka yãmb n da paasda n pʋt taab modɛn ninga le ka tõe ye yaa rɩla n namsd b yõe. Capitaine na wa capitaine na sãn da boore yaa na yem tʋʋre rãmba, Aminata Raso rãmba, Xavier de Lopez rãmba n kõ pɔs rãmbã, est ce b na n gomam la? A pa gomde, ad pa gomde. Dak intérêt rãmb n menaase wala tɩ bɩk n gibd b intérêt rãmba la tõnd pa na n le sak rũndã, pa na n le sak beoogo tɩ kom kãensa le wa paas Burkina Faso n pʋɩ taab yaa. Tõnd Burkina Faso peuple déterminé lame. Capitaine Ibrahim Traoré ore MPC de wa ore yaa bãng.